Barel! Barel! Driver? Oh my God! Bakla! Baklang driver. Baklang driver? Tawag ka magsalita, wala O mali yun, bobo na. Hoy! Kotse! Car! Mali. Bus driver? Drivers! Lane driver? Baklang driver? Ayun. Ang tama! Demonyo. Baklang driver. Oh my God! While driving! Mali ko. Trabaho ng tao. Jeepney driver? Hoy! Reporter! This is the... Dahil 24 hours na ito magsagot. Naubos na oras niya sa kaka-driver mo. Palengke. Ganda ko naman. Oh! Wala na, Repeat on the bus. kami naman. 1 minute. Bus driver! Stop! Stop. Talo! Siman! Ano? Siman! Navy. Navy, Philippine Navy! Hoy, pag asawa mo to, huwag ka sumagot pag nag-steal sila. Ilang minutes lang bago mag-steal? Sweeper. Ilang minutes bago mag-steal? 1 minute. 1 minute. Boxer! Ah, Boxing! O ano gagawin mo? ulit, sige! Explain. O 1 point na. Bakal? Jawa. Hindi pa pala no. Ay, sinabi na gano'n. Ay, wag ka! Oh, yan. Boxing! Pasado. Wait, wait. Mabuhay Pilipinas. Sabat ka, Diri. Nini Aquino! Huwag ka siya. O, Eris, mo yung sagot mo, demonyo ka. Iman! Ano ba isipan niyo, punyeta? Hala, alam ko pa yung sumali doon. O, tama ka dahil. Tama ka. Oh, may box pa daw. Ano yun, dancer? On the floor? May box, oo. May box na diamonds. Box, tapos. Bahay, tapos. Hoy, di mo sinasabi ha? House. Tagalis na bahay, tagalis na bahay! Tagalis na bahay! Ano yung namin mo? Okay na? Ay, mahirap yan! Ay, Doon kay Big daw na karon. Ay, hindi. Ano, panic tayo, di ba? Hindi na naka-move on sa drive. Yan, ano, wag na dyan! Tumayo ka! Hoy, bakit? Action to! Shoot to kill. Ano? Dating baliw sa Malacanang. Sumagot ka na ba agos? Balik ka lang yung kasama ko eh. May oras yan, may oras yan! Bilisan niyo! Mukhang wrong turn! Nagdol ka! Crying dead! Still? Still na ba? Still? Still na ba? Still na? Oh! 1 minute. Still. Still? Ito yung asawa mo. What country is yung Manila? Cebu Pacific or Elliot? Ay, bawal ba? House lady ka nun? Kasi lady! Bilipad! Ano oras mo? Pinapagyalan mo dyan. Hoy! What? Pe-play pa sila, pe-play. Masayaw! Wala pa! Tahimik na kayo! Bakit ba? Ano ba? Madulas ka. Mamaya, nagpe-play pa sila. Mary! Hoy, sumagot ka flight attendant. Jewel! Stewardess. Sir?
Delivery. Okay, okay, kondom. Okay, okay. Beauty queen. Babae. Mga ako. Yes! Construction. Construction. Mason. Hello, queen na mason. Agoy na mason. Construction man. Construction worker. Joker. Okay, baraha. Joker. Cashier. Dealer. Money. Cashier. Wapang cashier. Bayot. Bayo. Cameraman. Photographer. Pera. 500. Cashier. Bagger. Still. Matutong siya. Nagats ko na. Nagats ko na. Stress. Beauty. Hindi. Ay, bante. Tinesa na lang kami ha. Batalino. Bright. What? Bright woman. English. Stella daw. Bola. Ice cream. Balloon. Mongoloid. Three crown, grande. Tatlo. Three. Apo. Ball. Stick. Three stick. Magic. Oy, oras na. Lag, balon. Sumabog. Sumabog. Bam. Three stick na sumabog. Three stick. Bam. Three stick bam. Three bam. Bumper stick. Bumper stick. Bumperman. All time. Scientific. Scientist. English. Bulat. Bulag.